Molweni emakhaya, mandinamkele ku#Fundimali okuxhaswa nguWest Bank. NdinguWesley Kwabonani, namhlanje sizawudiskasa or sixoxe ngokuphangeleleyo ngento ekuthiwa i-balloon payment okanye isixa esixhonyiweyo. Le nkqubo ke yesixa esixhonyiweyo iyathanda ukubabhida abantu, yenze uxinzelelo kubakhulu kubantu bebhanka, kuba kaloku abantu bathi bawugqiba ukubhatala iimoto zabo bathathe uba imoto iwela egameni labo. Ngoko ke ibalulekile into yoba uyazi kwisivumelwano sakho uba wenze kanjani. Sisikhalo semihla ngemihla ke kwaWest Bank kunye nabathengi ukuba abayazi indlela imali izivumelwano zabo ezenziwe ngayo. Ngoko ke kweli thuba sawuthatha simcacisele ngokuphangaleleyo ukuba isebenza njani. Le nto ungayiphepha ngokuba xa usayina or xa utyikitya isivumelwano sakho uqinisekise ukuba umphathi we-finance, i-F&I ngelasemzini, okanye umntu okuthengisela imoto uyakucacisela ukuba imoto yakho ingaba na ikwisixa esixhonyiweyo, i-balloon payment, okanye kwenziwe njani. Uba uqinisekanga ungahambela amakhasi akwaWest Bank online or iwebsite ucele ukuhluthula i-contract yakho uzokwazi ukubona uba kwenziwe njani kwangoku selithuba. Kwenzeka ntoni ke ngoku xa usewugqibile ukubhatala imoto yakho kube unetyala lesixa esixhonyiweyo? Well, masithi kuwe uneenketho ezintathu. Uyakwazi ubhatala ngesixa ngeenkonzo uba unayo imali, okanye imoto leyo uyenza le bathi yi-trade in, uyithengisa ukwazi ubhatala esisoxa, okanye uba uyafuna ungawenza indlela uqale kwangoku ukulondoloza, to save, ukwenza noba uhlangabezane naloo meko kuselula. Kwelaa nqaku lokuqala lithi xa ufuna ukwenza isicelo kwakhona sokuba le mali mboleko uphinde uyifumane ukwenzela uba imoto ibuyele kuwe, uthatha ithuba elingangonyaka ukuya kwiminyaka emine ukwenzela uba le contract uyisayinileyo ihambelane nelo xesha. Kweli thuba ke uzawube utyikityile kwisivumelwano sakho, ukhumbule ukuba izavenge ziza kongezeleka kunye nenzala ezawuhamba ngeli thuba uzawubhatala ngalo. Ndidinga awaphi amaxwebhu ukuze ndenze isicelo kwakhona xa ndiza kwenza ndifuna ukubhatala isixa esixhonyiweyo? Isazisi esisebenzayo, isiqinisekiso somrhumo nosokuhlala esingadlulanga iinyanga ezintathu, iphepha-mvume lokuqhuba elisebenzayo, kunye nengxelo yebhanka yakho, i-bank statement, engadlulanga iinyanga ezintathu. Sakuvunywa ke isicelo sakho, yonke le nto iphinde ibuyele kwinzala nethuba lokuhlawula elingadlulanga kwithuba lonyaka okanye iminyaka emine. Xa ke usenzile esi sicelo, imoto isekuwe, khumbula kubalulekile uba le moto ibe under i-insurance, kuba kaloku isegameni lebhanka, kuba nawe ngoku ucele uncedo semali-mboleko. Ngoko ke uWest Bank unawo amakhasi ungakwenzela kwa i-quotation efikelelayo ngokukhawuleza ukwenzela uba ufumane i-insurance yemoto yakho. Ndithini xa ndiphelelwe ngumsebenzi kusenzeka yonke le nto? Ukuba kaloku unayo ingeniso okanye unawo umhlalaphantsi olinganayo nomlinganiselo wentlawulo zakho nezavenge, uWest Bank uyazijonga zonke ezi zinto xa kusenziwa isicelo sakho, akuphe ithuba elaneleyo uba ukwazi ukwenza isicelo sivumelwe, ukwazi ukuhlawula esi sixa sixhonyiweyo. Ukuba ke unemibuzo okanye ufuna ukuhlomla kwesi sixa sisiphetheyo, sithetha ngetopiki yesixa esixhonyiweyo okanye le nkqubo ye-balloon payment, ungaya phaa kwividiyo elandelayo uhlomle khona okanye ukomente, okanye uye kwaWest Bank Customer Care apho banokunceda khona ngokukhawuleza.